dedicamos a todo lo que son carnes asadas en sándwiches. También hacemos hamburguesas y sándwiches de chorizo. Nuestra especialidad es el sándwich de entraña. Bueno, nosotros somos Leandro y Gonzalo Ruiz, somos los propietarios de Maldito Perro Food Truck, donde se brindan unos panchos estilo americano. Valverde de Dulcería San Juan, de café y pastelería. Bueno, nuestro food truck lo que ofrece es toda variedad de café y té, más pastelería artesanal, que junto a mi socia Fernanda Flores realizamos ya hace un año, junto con los demás chicos de esta asociación que hemos armado. Mi nombre es Gonzalo Vanes, soy uno de los dueños de Fat Chips. Tenemos nosotros todo lo que es la alternativa de fritos, en pastas, en papas, así que bueno, tenemos todas estas delicias que preparamos.